Chung Chungs television janaba mugoita tonerway asai banchat bu zangchui ne kanai di nai Tuesday tong kabisumicham the Tamenglong Times the GAANPHIU mail kani di cham tong kabisumicham me koi ne campaign dalone the Tamenglong Times ko kumni hiloba me Manipur government ko minister Subam Mai TH Biswajit Singh resigned da ko me kitu state ko leadership CM kalai ni mai tong lam ko kamai letter sign sulo mage tuna sakane Violence panaba mai Manipur state ko hai Pradhan Mantri Awas Yojana bang ko hai special financial package or project tina kai lising chanai tan puni the tuna central government rina sakante North East state ko hai medical college hai imbuna lingthau kang subam the mi college lingthau ni mai hai government refunding supuni sumak puni lingthau kang the Andhra Pradesh Chief Minister Chandrababu Naidu Rui Naupunanta Sakama Kirtu Ngana Pon Pagaito to Maite Tabuisuna Anil Rui Ngana Pon Rao Bamni Natso Naupu Rui Ngana Luna Sarukai Pon Patro Tuna Sakane India re China Rui Ramrain Line of Actual Control ko Sipoi Non Patrolling Tad Bamni Mai Luan ko Nuna Mai Naite Tuna Foreign Secretary Ministry Rui Sakante August Bu ko Tai India le China Rui Line of Actual Control lam ko lat ka phian kan mai ko ground ko hai insu jang mai khatni insu ri mai nai khang sukane the GAANPHIU mail ko ni kum hiloba mai Maira Pai Secretary General Sanabam Tampa Ibema ko mailun tha mai bansin sin mai nun rina sen din man suna ti mai thai suloi puni tuna kapin kan mai ta nuni mang mai down na Imphal West District tuang bam kanai ko sit in protest that kai kan dai Atau tan kai bam mai highway projects koi ko kung mai nai mai katni project nun katum mai lung ko loingam khang Manipur Chief Minister and Biren Singh katni Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari kanai rui New Delhi ko kapien kariu kan the meeting ko tai North East ko nai mai National Highway projects koi review su kanai Central Government Rui Manipur Khang Pradhan Mantri Awas Yojana Bangko Kai Lising Chanai Kasiam Khang Special Financial Package or Project Suna Ti Khangsa Indau Kante Union Minister Katni Senior BJP Leader Kiran Rijizu Manipur Chief Minister and Biren Singh Katni Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthaujam Kani Rui Delhi Ko Northeastern States Ko Developmental Projects Sporting Event Nun Lam Gazauna Meeting Kariu Kante National Highway 137 Wahengbam Lekai Kaurui Kakching Lamkai Ngan Hai Cheng Si Merui Mansai Azu Khang Kuk Mai Ariu Bam Mai Lung Ko CSO Azurui Kariuna State Government Ko Kasiem Katam Lo Dat Khang Demand Sukante Di Cham Tuang Cham Ko Ni Kup Ni Lo Bame Jailat Wildlife Sanctuary Kasiem Town Ni Mai Luan Ko Khatni Jailat Region Tuang Ramkan Lung Ko D2 and D3 Oil Exploration Luan Ko Social Media Ko Ladbam Kasek Kapian Bam Mai Ta Haulo Te World Media Council WMC Rina Leng na Delhi tuang Jantar Mantar ko sit in protest at kay kante kaniw tay Rina Prime Minister kang Kalamlu kazak may si katni tikulo kante Manipur tuang Kangpokpi District kong nai may aigezang nam korui Police katni Security Force Rina pugut megan ko sniper rifles akat 9mm CMZ 9mm pistol katni SBBL cartouche kanay kazak na bansin azu pangte tuna police tuang cham khatwei sai khamai suna asai jam ting nei lam ni thai sam no ko asai jam chang mai 30 degree to 20 degrees Celsius nai mikrina 5:19 am to 4:43 pm gan ko nai gan gai de mong le ting rei asek nai puni jimang ko mong bu ku tat puni asai kang suna to kabi sumi cham ko loyalty janaba me goita tong ku te